channel Palang Pintu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Pantang terus, aja gile, aja gile, aja gile, bravo.